Kenapa Jerman belum mengakui negara Palestina? Jika melihat peta dunia ini, sebagian besar negara udah mengakui negara Palestina. Belum lama ini, Inggris, Kanada, Australia, Portugal, Prancis, dan Belgia bersama sejumlah negara lainnya ikut bergabung dalam barisan tersebut. Sementara Jerman hingga saat ini belum mengakui negara Palestina. Bagaimana respon Menlu Jerman soal hal ini? So fernliegend es auch gerade in dieser Situation erscheint. Die Zwei-Staaten-Lösung bleibt der einzige Weg, wie Israelis und Palästinenser ein Leben in Frieden, Sicherheit und Würde miteinander führen können. Für Deutschland steht die Anerkennung eines palästinensischen Staates eher am Ende dieses Prozesses, aber dieser Prozess muss jetzt beginnen. Jadi, apa makna dibalik pernyataan itu? Saat ini tidak ada proses perdamaian yang sedang berlangsung. Pasukan Israel masih melanjutkan serangan darat di kota Gaza dan krisis kemanusiaan di wilayah tersebut makin memburuk. Pertengahan September 2025, laporan PBB menyatakan bahwa Israel telah melakukan genosida di Gaza. Saat makin banyak negara mengakui negara Palestina, Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu kembali menegaskan bahwa tidak akan ada negara Palestina. Netanyahu juga mengancam akan mencaplok sebagian wilayah tepi barat, wilayah Palestina yang diduduki oleh Israel. Padahal tindakan itu dinyatakan ilegal oleh Mahkamah Internasional. Tekanan terhadap Jerman pun meningkat, baik dari internasional maupun dalam negeri. Jerman masih memblokir sanksi Uni Eropa terhadap Israel. Serangkaian demonstrasi besar terjadi di Jerman, dan sekitar 54% warga berpendapat bahwa Jerman seharusnya mengakui negara Palestina. Tekanan serupa juga telah mendorong negara-negara seperti Prancis dan Inggris untuk mengubah sikap mereka. Namun, kenapa Jerman belum melakukan hal yang sama? Pemerintah Jerman menilai bahwa otoritas Palestina dan Israel harus dilibatkan dalam pembicaraan solusi dua negara. Wir stehen zu diesem Weg, aber muss in Verhandlungen erreicht werden. Niemand sollte an dieser Stelle eine Politik verfolgen, mit dem Kopf durch die Wand zu wollen. Und der Weg der Verständigung, des Ausgleiches, der Verhandlungen bleibt der schwierige, der mühevolle Mittelweg. Aber für diesen steht die Bundesrepublik Deutschland. Kanselir Jerman Friedrich Merz mengkritik aksi militer terbaru Israel dan menghentikan sementara ekspor senjata ke Israel yang berpotensi digunakan di Gaza. Namun, para pengkritik menilai Jerman hanya sedang menghindar untuk mengambil keputusan dengan tidak mengakui negara Palestina. Sementara itu, belum jelas dampak nyata dari gelombang pengakuan baru ini bagi warga Palestina di Gaza, tepi barat, dan di Yerusalem Timur. Beberapa analis berpendapat bahwa pengakuan negara Palestina lebih bersifat simbolis dari pemerintah negara-negara barat. Wilayah Palestina yang diduduki saat ini terpecah dan dikelola oleh berbagai otoritas yang berbeda. Masih belum jelas apakah Inggris dan Perancis akan mendukung pengakuan tersebut dengan langkah nyata.